Masuk terus pada nun. An nafsin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Sadaqallahul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'. Hari ini kita masuk kepada hadis yang ke-143 di bawah tajuk doa memohon keampunan. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita mohon keampunan, mana ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pengampun lagi Maha Mulia. Engkau menyukai keampunan, maka ampunilah aku. Dalam satu riwayat yang lain bahawa satu ketikanya di dalam bulan Ramadan, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, ya Rasulullah, kiranya aku bertemu dengan malam Lailatul Qadar, maka apakah doa yang aku nak baca? Maka Rasulullah mengajarkan doa Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ini antara doa yang kita kena baca pada malam-malam Lailatul Qadar. Jadi Rasulullah kata perbanyakkan doa ini, kan? Selain daripada hari-hari yang bukan Ramadan, kita juga dituntut membaca doa ni. Tetapi pada 10 akhir Ramadan, iaitu pada malam-malam Lailatul Qadar, kan? Maka doa yang paling banyak disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah doa minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan masuk pada hadis yang seterusnya, zikir memuji Allah Subhanahu wa taala.